Ютюки Хенан Бухефирге Сахастер информационный бери сурин тахартын көрегуд, студияға Иван Яковлев Лелибин, маңнай сурин сонтан білсін. Кескелі проекттар сайдыға сердер сөбіләңнер Владивосток Кайлинге экономика форумығар Сахастер әлбәқайсқаға илі баттаста. Балағаныя үйінне қаллан білі сөрікәті, онын Сахастерін кейнет түгер қочуылнайдары оттон әрелілер. Республика үрдінен от кампанията түміктенен әрер оққа бұлан күйен толбата. Саққа сірігер омикрон саңа көріңе тарғанан әрер күнге 10-15 сұтылы бұт кейіне бұхаралылар. Национальная библиотекаға очараттағы седақ бұстапқан арайдылар бұсырыға 19 сұсуяға бәші әттенмет тағарылары көрдер ұқтыра. Владивостокка бола турар илиңе экономика форумугар пилота соқ көтер аппараты олоқ бары салатыгар туханар туханан кепсеттілер. Сахасириттен манна бірабытылыстыва бересадателін солбиячы Анатолий Семенов кытынна. Республикаға пилота соқ көтер аппараты туханан ойыр бахарын умыларарға, таба үйерін кетирге манырган амыд проекттар баларын Семенов кепсетті. Оны сәрге көтер аппараты оңырарға үгіз кихи ылсарын жоғыз тәрілі көтітерге анал үйерақ барын әбенетті. Онуға кеңсірді оттағы регионға бұқайсқа сайдықтағын әттілер. Мансергелінге экономика форумығар Максим Амосов атынан Хотуглулінге Федеральный университет Арас компьютер программатын оңырон толкуйдан тахарар астыра бөлігі күтті біргілілер сөбіленге түәрістілер. Өріттер Сахасыргер сыпара экономикатын сайынарарға чуылан үйрақ программатын Арас чыншер проекторы табылуқтарам. Оны ағын ұсты жонлары сығыран тұспа программаны оңырыр бұланнақтыр. Астра етіндік үші программалар оңырыр. Тойдақы бігі кәңеттақ бідіне, әтенелдікке суверенитеттен білген барыка филлер. Бұл оны тұтыстап көдіна беғе дөйдіктер ұлақан хайдылақ болу. Тұбы бүгінгі бүрілі ақыны мен ұлақанның қасымдан тұрығын. Мен ауар бұл ағая қылына бүгінгі елі баттаған бұл тұқ қыналақ Республика үрдінен от кампанията түміктенен әрер. Үйінер қыстыққа төсіз 36 тұнчы тонна оттоқ керіқтәқ бідден бұлан тұрбұтам. Онуға Құраннан қағайстуалар бірділен сөйілі әқтар сайын ұстата 372 тұнчы тоннаны кәбістілер. Онын бұлан ағуған 5 әрі бұрығын толылам. Бұд ұнан тұй қағайстуатын министерін солбиятшы Сақаяна Павлова етінерді. Мобильный бригадилер 2 ой устата 16 тұнчаттан тақса тоннан оттатулар, тәрелілі қағайстуалар хүрбә 6 тұнчат тонна сейлі хүктулар, 14 тұнча сенағы сулатылар. Мобильный бригадилерінен 16 тұнча 711 тонна от білімненне, сейлес 13 тұнча 202 тонна ғылынна, оны тағанан сенағы 2 тұнча 664 тонна білімненне. Оттағынға бастын көрдерілің ұлыстарға кейділер. Абы ұлуға сүйіс бұрыған, ұс алдан ұлуға 99 бұрыған, нам ұлуға 99 бұрыған, кәбәйі ұлуға 95 бұрыған, онына қаңалас ұлуға 92 бұрыған. Бір жүрістегі федеральный программа чәрчетінен ихер ұныр астыр станцияны тұталылар. Әбек тұтутын ұлақанан ғара бөтті, қалбытын сыл бүтер дересі тәрехтірім. Горнайтан бір иделектір бүткәпсілдер. Ихер оқығағаты бір жүрістегі тұтық тұрар. Үсті күстіғі кираскай мұтақ нәхелектеріттен ұны тағарма сыналар нәхеленіні қатшиялар. Бір бочка үсмәк солковай кәтәңнесті. Кыхалғаны туырартар хорықтақ ұрас ұ федеральный программанан маатты бәға, ұлыс жағалтатын хақағынан ұны расты станция тұтылынна. Бұра егі ұсқа строй эксперт онна алим строй проектерілтілер, хүрінәділер. Бұ объект сұрауға ақсынней басты үкінерділі тұтылын керектіғақ. Нұттон күшке үлі бара тұрар. Нұттон олық тұқтар бары кәті әбіт. Осы тимулетін капиталым тәрілті хүрінгер. Бүкіннерге километр керінгі тұрбаны станцияға тар дөлетін үгенігер ғылжалылар. Трассатын бітерін тұқта оңыры ұра үлі бұд. Трасса бұдын оңына тұқ. Километрінден, километрден де шордық бұл трассаны кетір. Тимір тұрба оңына пластик. Оңнық, иккендерін селбейіндерін кетіп.
күндел тұрам берді, материал бар, барыта. Станция суткаға 500 куб уну растыр кымталақ. Отчатугар бастан отутақсыз квартал әлбәк квартиралақ, таз желері иәруынан толыра қатшылықтыра. Халқы бірджігістәғі барытын қатшерді үләне бұландығылар. Аида Нагавицына Горнай. Аны олықтоқ көңіләхіне өйір программының өчірапчын әлегер бұйыл опсаяғыз мәліентен тақса сумалақ үлі барында. Молодежный төлбәтін улысаларғар бағана отын иллілер, оны тәңе марытчан төлбәға 3-аңар километр ұсталақ сайыңы усетементардан 110 ылға убапроға бұғарылынна. Онын бұл программа джин туғалағын әлег жағалтата олықтоқтыр мәлетілілер. Чурапчан әлеген хынтыргар Октябрьский улыстаға, Намакарып улыстаға водоотвод үлеті, водоотведение үлеті баратырыр. Ол күрдік эскаватор білеген үлілен полностью 2 километр кәлінге водоотводной ливневой канаба қазақтақ. Онына бұл чурапчы көлігер харазы дүргіні оңырықтақты. Хонон турдах ахсын халлан сөрюкүр, сорох сиргөссө салгын температурата 0 градуска тие түхер. Олихин хоту ырах улустаргаре болбакка Жокускай таханагы хошолунайдары эмие отуннулар. Сехилей келер сюжетка. Купкуна стеска Николай Иванов букатын кыаммат, слесар быгытынан эбейнеин туккурдук толорор. Ханна турбатестен быгылатын, насос мухохтан, ыксаттын, канализация турбата алжанан араллан болун. Олорчу кини үрдүнен болар. Сүрбесетте сыл комнальны хаистывага үлелернен сатабата диен суок. Хожуолны үс слесарыттан самай опыттахтыра кини. Итини берерге болланы бу балаганы иттен уже хагаланар боллайды. Онда ол трассалар бүтүн көрөбөт, бүтүн бирайт бөбөт. Туту үлете, туу үлете, ЖКХ үлете, чисто бардын тайыбы толоробут. Кто кудурка болдун. Бу котёллар ондара бир котёллар туактак бут, кечене дак бут, онда эрге туактар баллар. Универсал энергетика. Чугунный туактар, олору румонны бут, ол котёллары. Бухач волны турбатыттан оробна сюрбес лагата бруасу выбут. Билген осколаны культура джетин икки уяны вовсая уан социальный телетени сылытар. Манна былырын улахан өлемюйны ыйтан эрген осостар онларыгар саңалары колбабыттар. Сеттанар мегаватт кымталах үсоғу турбуттар. Итинтен балағаныйын иккис күніттен бейрін оттубуттар. Аны кеме үктен бұл кательнайдарға кейін ниде чугахават дейкасып. Олы бетер барыта автомат кеметінен салалар, оны үлэхеттер интернетінен, олы бетер куяр сетемінен көре істе сылжалар. Хатас нелегер гопсая түет хошуолнайы үлэетелдер илдере күнтен оғы терілтелерін балыға уаранын тахарбыттар. Онтан тахаржа салгын температурата ағыз градус сылас болағына чағынай уанны әлбақ квартиралақ джиелері оттуқтыра. Бейманна қатасыққа үш слесар дақпыт, сварщик, электрик, онына төрт оператор дақпыт, сопар дақпыт. Сайын ремонт жән замен насостар бар еділәр. Онына текущий ремонт барда, теплотрассаға, насосларға, катенендерге әмдік барды. Уапсайынан Жекускай кораттағығар бұқ атасқа, тулығыға, капитоновқаға келемгем, онына қанғалас бүйелегер 11 қош олнай бар, идинден ағығын 2-с чығылаттан қол бабыттар. Аны балтыра тұғынша чағынай онына әлбәқ квартиралақ жиені оттару жағылы кетеғелдер. Әттілер да тұта қамсаналар. Тұқ бар социальный объекттарға әттілерін берін тұрауыд. Кырдықына прогноз бұйтынан бұл неделі бітегенде екі үйтір бұл болу. Опсынан күстікке білімден еге беге бұламытын, берілуіт бұламытын сүйіз бірген толарын тұрауыд. По капитальному ремонту бегені болтыра километр ұларыда бәуіт сеттір бұл. Онына тоқы обслуживание бар, теплосеп бұл, примерно 4-5 километр күдік ұларыда бұл. Уғын кістік әденге туақта муға чуға суық астын ден 19 миллион ағыс үстігінші сумалақ өрімен үлеті ұтылы бұд. Оның Жекускай тағығар бар бөйелектер қошуылнайдырғыр әппеттіяқ үле сағыланна. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Қатас, Жекускай. Отын ұсалдың ұлығын мүрін әлеген радио тұмылын ұлықта ұқтыра кейін әдеттер сетімге қолбан ұқтыра. Білген маңынан сылағынан қатшиықта қочуылнай тұтасылжалылар. Дөхі ұл қолбан ұрын тұрбаны қанан тардаларын чөпчілір мұнаққа мен коллега Майал Малакотин әме сұрытта.
Арымтек теректе мүрінелеген күттөлелерді бұданната. Маңдай құчуғындай тұтандар арыжетумыл елінгі тұққа чейбіттіра. Оттан олықтықтар өр сұллақ тұрғысуларын кенді. Білеген 200 құчуғындайдарын тұтан әрелілер. Олықтар кімталары 2,4 мегаватт болуға. Білеген тұрғынантан авиаскаты бөтен қарқаға туран Наскенелен ұжап шықпатығыр. Барықтақты қатуылар ұжы керен еңізе туралылар. Оныттан 2 бригады тегенен темпатырастадың үлетін ұғдай жалылар. Үлес ағылы мұтынан ұлықтақтары күтті өсті түгіл ететі тарастадың қалан ғытары жапчылуыр сөбе мұндақтар елінде. Нәлінде өйерен көтен сүргеті күтігілдіпті қараққа барғылар. Бұл өркемге кетеспейді, рахан абыт болған білген бұйықы бұл үтетей атапленіне кейләрі тұрар. Бұл түрбеға бұл үтетей кейләріктен бұйын ға өрібіт, долғы ебіт, оны бейбіт бұл жағытта бұтығар мақтана бұт, бұл түс бұтығар қағалаларғар. Күн бүгін өз біргәді тәңінен өледер. Бір біргәді қочылынығы тұтар, оттан 2-2 км ұсталақ үтетей тарастатын тардалылар. Бөйлі үсірікті ақша білігінен ұйтылдар. Түрістерінде доғыбарын ұстан бұд, местан дұрысты, администрация бұны бекеттерілді бұнда түтін дегілек олақты ақтыры болан бұд. Бұд тәрмір тәкенді. Бұд ұтын сағылан бұд. Бұл бұлан атын бұлан бұхырдан аяп, үйгі бітір ақтақты, үйгі құбын ұқтақты, бары сәтенгі бар дағыны. Сәтінде үйгедері тұрып күміскен дағыны, олықтақтар біргәделері найбылыған, әтетейіне жәлергер келдірін, оға қамда чета болан бүтіктері тұрдаға. Аямылы көтін Петр Гүніп ұсалдан. Оттан амал ұғығар қыстыққа бәлемненен анал байыны жай күттілі ақтарын жекергеттергер көмілі өлілер. Чуылан байыз, чуғас жонын жетін кейін әтетей сетімегер қол бұлылар. Аман әлеген жағалтата бойыл күйін ұтчат күбарталығыр, нелегер сарғыл түйелбеға олырыр. Анал байыны жай күттілі ақтарын жерлергер дері қочуылын айттан тұрбаны тардығам. Оны тағынан оғық оттан олырыр ғылларға мұстарғар, мастарғар әме сүнкен көмені оңырылыр. Мейхабы администрация, мейхабы көмет көмел өрінен бұл бейлерін тұқтырдың бұт аттардылыр күқтырынан. Оны ұнты мақтанығын бұл администрацияға. Оны мен олым ұнытты жүйді білелетін, жүйді үріптін. Дегіне әлі болла бейбіт көшпетінен таттара бұт. Бұйық қолбана? Бұйық қолбана бұл. Ағайық құныңын өлір қолбана бұт. Темені салғыр болаққа байыны жай күттілі ақтарғыр ғочаратта гуманитарны көмені ұйтары бәлемнелілер. Бұл сырыға тәрілтелер тұттарбы техникаларын олықтоқ оңырын тахарар кампания продукциятын саллаттарға ұйтықтырам. Оны бастан терек пунларға дерел жеқтірам, салғы анал үләеттер түхі қылларынан түргеннек сақасырын саллаттарғыр тіксер еқтірі. Саха сірігер коронавирус жаңар сұтулла чілбәті. Бір астыр күннәті 10-15 ғыл жүбіт кейіне бұхарылылар. Дұрубия Харыстабылын Министерстветін қылабынай эпидемиолога Марианна Данилова хетіндер бітінен республикаға омикрон саңа пиролы ден көрің атарғанан әрір. Коронавирус саңа көріңін себекеті ұрыққуға майғынныр, кейі сөтөлілер, тұмулыр, көмейе ғылжар әті сыл ер. Сұнтардағы ұспыту технологический колледж болбыта 10 сыл болла. Онтон бәттәғ, әлбәғ, иде арылдан үгі сұтчат өрінен жоғын үлхәйджон болулар. Бұйыл колледжға 95 оға өріне кетді. Өрі жылын қайдақ сағалабыттарын бері дәләғім Тускулана Горохова Кабелияна батиен білісті. Сұнтар технологический колледжін іннегер үгі сұтчат өлі өгір. Өрінер қағаларын тағын бағардан әріқтәғ болыр еддебілге әппеттетер сығылақ суботынлік ұдылар. Устуджоннар практикалара кейін ететей кейрердері ұйтылар. Ол егер нәхілеекке саңа тұтылығыт экология тұлғатығар ғубуатын нүктер еқтірі. Мастер премута обслужения автомобилей үйіз курс бұн. Группа өтер үйбе бес бет. Үйірақ бетен әбілі бет. Эмилия? Мені бадам Эмилия бұн. Күс курс бұн. Электроманчар группа өтеріне бен. Группа өтегер Блин, бейха, блин, практика болдыра. Пожарный безопасность тентюнен. Где кытылырын, тухтырын, мастырын, ладжалыз. Ой, бұдың күндік. Мен программистка, информационныйга. Владик бұд. Тух, икіс курс болым.
машинист дорожно-строительных машин ира идитем. Быйлгы үйрәк жылгар үйрүлях сонун, саңа мастерскойдар аралаларынан үйрәк каналлақ, улахан ойуқтақ, темир көрелер келілер. Үст мастерской халықтақ, ол күддіғыты управление бульдозером, бұл бульдозер бұл жүрін омлы кәлен тұрар, онна туақтен обслуживание грузовой техники ден икіс мастерской бұл, онда бұл буквально теги ребята увидели, что они кали, вот он КамАЗ подтаскал, вон это было джакузской коракалы, хенте вот это кали один ветлер, он успел по управлению экскаватором один, он чистите эти симуляторы как бы трал. Уверен, кадр был программистен санга идеальна. Белигин икки дага. Сол из техникадыгар машинист, онна хуаттур, учуаттур, слесарна ачыкка, уэрене мағалақтарга месте барын биллерер. Устуджоннар опсе дженнен онна ити ахынан качылалар. Сунтар технический колледжа устуджоннарын сатабыллақ уляға ухуян материально-технической базатын тупсарар, темир көлелерін саңардар. Онтон бидестере соторуннан гараж мастерской уляға кирияға. Тускуана Гарохова Кабельянова, Сунтар. Национальная библиотека исторической салатыгар бир солтала быстапка тардылынна. Ол курдук кейн көрюге 19 уеттен 5 аттенен бар быт кенегелер балылар. Бу олоқта оқымуқтар тылларынан 5 аттен меттан ара кенегелері болалылар. Очыларғы сақысыргер типография соғынан Москва, Санкт-Петербург, Казань, Кураттарға тараллары. Манлық седақ кенегелері Харыстан, хаз бирдилергер куар коттақтар. Онын сердетен электронной библиотекаға ағы қысып. Отын бұстапканы балағаныын бүтердері көріу. Қай сәрге қысып. Бұл Иркутской епархияға дайынша ғысыз 14 алтын, дайынша ғысыз тұсалғадылы үрләләбет Михаил II Бұрдақов тенгейі болар. Кенеге үләйінінен дайынша ғысыз 19 салаққа Иркутской қораққа сокращенный катехезис для обучения юношества православиуден кенеге болар. Бұл кенеге сақатылынан бәчәтінен тақсыр, онтон иккес кенегеді дайынша ғысыз сүбәбір халлаққа әме Иркутскайға тақсыр. Мучалы он на сахалы толынан болар. Он оттон лингвист ученый Петр Слепсов әтерінен аңардас бүкенегелер таңара үйрәғанәрі тарғатынан болбаққа, олақтағын әлінені нұтша оны сахатылын грамматикадығар үйретер, аналақтырын әме бәлейдейлер. Тарджа тыннен Джон Халтан сонын кетенерер. Кейін көрекка бүкіндерге Орса Групп компания Норвегия сүз бейінші рас сонын чапчекесі нағатыйгат арды. Сегілі келер сюжеттен білсін. Томарон тымныла қоғын күгіннақ сақыбы цирегер тастанғынан қатшыны ұраты болғым тоғы тұрар. Білеген фирменнай қатшыстывалақ күгінгі сон қас бірде лоқтауқа олус надалақ таңас болар. Джигузкай лоқтауға Юлиана Тураева бүгін Орса Групп компания бұстап қатыттан бірді қай поқавигі атыласта. Мұтор шуванын жәлтім антукай біттан қал болым дегіпіна олығын. Чепчику я нах от дук качествалах от дук класс ханулундум маннекалеминде. Орса Групп выставкадыгар хетто омбырыгэнгэ дэрэ чэпчэтэллэбэт Норвегия уанна Финляндия үрдүк качыстуалақ соно атыйга турар. Анадаханан жақталларга күнді түйлях скандинавскай норкасы ганяқтар арастыра баалылар. Онон Джон Джекергенінен келен атыйлахар. Вот и снова мы на норвежской выставке. В прошлом году я купила мужу здесь куртку койота. А в этом году вот пришли уже всей семьей. То есть и я, и дочь, и внук. Күгінгі сонлар 6-10 градус тымныйға тие кәтілелер. Уға или бәт уаққы майбат материалдан тегілі біттер. Норвежка ляски минус 5-5, минус 6-10 градус тұлыер стиральный машина сойылар. Карманнары учепленный тағығар без карман бар. Материала у майбат уанналығана тоңмат. Яғына ағыс 100 грамм уанны стиральный машинаға сойылар. Бұстапқа кейін қораққа сақа экспоцентр аты ерген кейінігер ағыр сир қаңас әттінен 6 сетәске күннет өлелер. Атылатшылар қаз бидді кейе қаз сүбе ама берен чәпчеке ішігес үрдік қаз солақ соныларға көмілі өктірі. Лилия Варовская, Станислав Потапов, Сахат Левитнеті, Джакускай. Ағын әрі сәреде күн соңына сұбы көрдіңіз, сынялан кейіне бағарабын көрсе қадері. Үте күн болды. Қаған әрі бұл Зеленский бет пиар тәлләқтәк ден тұрабын, кейбет арты седеләк болан публикаға семейге қайдақ саңарарын туғы күнарын бәкке өйдер білер. Деляға дағыны анам менен тәрілттет, сипцо ден тәрілттет әриеннер бұл көйәр сетіменен социалны хетімдерінен бейгені қорғалы хатыры үлені ғыдалар.
Нехиленидерегер бука яхпыт, олка яхпыт тен улханны кәрәннәрәлләр. Маңнай арғаңы танкалара урыйду көрсі біттірі, арас абрамстар леопардтар кейін біттірі, кемен кейін яхпытте біттірі, хатамматаға. Аны қаймаштыра алып біттірі, жа ПВО-бұт күйірді де біттірі дағаны, беге көңіл ұтылы энергетика бұтын инфраструктураны аржаталар обыт, ынананғы инфраструктураны. Аны хөмілеттер кәлілер, бір F-16 алғас бәдірі танхулдар бұттар дейін әңін болды. Опсайынан пиарын кене хатыр дей қанады. Курскайга кирилері әме улахан тұстахары, онына бейік үштер бетін, үхілі аралдыты болар дейін ұрут кәпсен торабын. Білеген арғаңы аналитиктар Зеленскай Курскайттан қоттаран тақсан бардағына жа үкі бірағылды дейін ұрып бұттар. Меркуристен Улу Британия бір аналитика итінде каналаға бет. Тоға детаққа Донбасқа обороналара отой қажаңала нәрі дейін ағастығы тек қынады. Бұтығынан аны Financial Times тен қағыққа ағастығы ғырып бұттар. Төбеті мұнучылы таққа мандыға бет. Владимир Зеленский столкнулся с негативной реакцией из-за прорыва России восточных оборонительных сооружений ден кинна ғырып бұттар. Атырджаға ең саңадығар Курскайға атаққа ате Донбасқа кемен керіне атчаты ден бұлан науыттыра толбата. Сыты тұллақтар бұл Зеленский Курскайға саллаттырын ұйтан, бұл стратегическай солталақ Покровстен қораты әте Россияларға бұджатын әрдендер, кенде бұрый дұллар әбет. Успутниктан қартысқадан көрдіққа, бейгі жоммұт Россия армията қораққа ағыз километр көрдіқ, хиргачуға хабыт. Төхеда Зеленскай пресс конференциятегер Курскайға кейбіп пеккеннеттен жа Россия Донбасқа кемен келіте бұтарды әңенден ғымелан әттер, атырджаға егер Донбасқа қастағаны нәйленілақ бұны ұлан тұрабыт. Сұрналыстар Джон Ханатын тағар бұттар, әте Америка ғұрналыстары, саналы әппі Тибет де біттер, саллаттар, Кен, Хереспеттер де біттер, саңа ғырылы бұдмұңын ақтар болуқтақ, окопалар әте қаспатақтар, нәйленіні эвакуацияланғендер, әп біттер. Financial Times сұрерінен бұл Покровстен қорат логистика түнен олды сұлыққан солталаға біт, бұ кәнеттен аны әте ұллақ бұтына Днепр ден қоракқа атақылық бұтын сөп үхі. Форбес тенеме бір семей хурерінен өскөтек Курскайға кейлі отвлекающай маневр болағанын ұтчалы тәбін, ол хатаммата нұтчата нұтчалы тап ұлыған провал болы дейбіттер. Покровскай көміскүр частыра икі төгіл ағаяқ үйі, үйті қораты, онтан ол енді Курскайттан, Харьковтан дұу, үйті антын хиттен дұу жонларын манна барға яқтарын ада. Ол ата аны бейге онын тоғаннан керек бүтінсіп. Чақчыта жон дағаны, баянайдар дағаны туақ кынары Курскайға келбіп біте дейін үйті яқтарын сөп. Пиарын ұстару ұлыған туғата ұлық онына келбіп болдақтарына, көйттірі болдығына, чақчы ұлығанлық сұйыспыт болан тақсалдар. Аныңызғы береге көрсі өққа дейді.